Tus no yog ib xyooj tus na. Nrau nrog Keem Hawj tus no. Tus no mas ces yeej xoob zog thiab ntev zog tab kub ntev zog thiab tab ntas zog, kub luv zog tab caws zog. Ces saib nrau cas, hnub no tsis muaj nyuj xob li. Nrau xwb. Ub, cas neb txoj hlua ntev dhau yawg. Ob tug no mas nrau xwb lawm ob tug no. Neb tsis zias kiag na. Tus nrau tas lawm. Tus hma no puv kub na, tus me puv tob no. Tus nrad los nyuj ya na tus na. Neb muab zias kom ze zog mas, neb muab thawb kom ze zog mas. Ua zoo npluav, ua zoo npluav. Thawb los, thawb los, thawb. Ub, tsam yog tus tod npluav. Tsam yog tus tod npluav. Npluav xwb os, npluav xwb os. Nrau kiag. Ub, zog tsis ntev, ub, txawm tam sim lawm. Ub, tus no yeej nrau na. Nrau tiag tiag, nrau tiag tiag tus no. Saib na, txheem laiv nkaus li no lawm. Nyiaj Xyooj tus no nrau zoo no na. Kub caws tab ua kub tas siab no tus dab no. Tus mas no me zog lawm. Rau pob ntseg ntshav si lawm li ntawd na. Ub, pob ntseg to tas. Koj saib na. Yuav pom qhov raug na, tus nrad mas to kom tus pem no. Daig ni ni nrhawj no na. Kaus raug ni ni nrhawj no. Ub, tus nrad, tuaj sab nrad, tuaj sab nrad nyiaj. Tuaj sab nrad, tuaj sab nrad kom nws tsheb los pem no. Ob tug no yeej yuav nrau kom zog tag na. Saib, saib, hma no sab ntsis na. Nrog aub ntawd. Yuav pom qhov raug na, yog ib pliag nrau zoo no mus thev mus ib pliag tus hma no yuav raug tiag na. Tus hma no, tus lub dab no kub zoo heev lawm. Yeej raug tus hma no sab. Raug kiag qhov pob ntseg sab kawg na yog. Ub, cov nyuj pheej ntsia wb xwb los. Sab tom no tsis pom. Sab tom no tsis pom na. Pub yeej pub los sib nraus xwb na, siab loj na. Nyom los xwb. Peb cov nyuj peb tu xwb peb tsis pub kev yeej nrau no yom. No kub ntag rau kub caws ces yeej nrau tsis laib li. Peb cov nyuj no ces hais txog qhov nrau ces nyiam nrau ces swb koj tus no thiab os dawb pliag os. Ob tug no nrau swb los nrau dua no ob tug no na. Nrau no ib pliag tus hma no yuav ua raug tiag. Yeej ua kub os, yeej ua kub os. Seb ntaus cas na. Cov hlob tes, kwv nkaus, kwv nkaus lawm, kwv nkaus lawm, kwv nkaus lawm. Tus hma no kuv yeej tias yuav pom qhov raug, pom qhov raug tiag na. Tus hma no kwv zoo npaum no, no. Kuv twb tias yuav raug, yuav raug, yeej raug tiag. Siab tus yees na. Nws xyob tsis tau na, koj tus zog me na. Rau siab pub. Siab tus yees na, Nyiaj Xyooj tus no nrau zoo no. Tus no siab tus yees xwb na. Tus caj dab ntug heev os. Yog tus no mas caj dab ntug xwb, caj dab ntug. Koj tus koj xeem kom ntug zog ces khwm no. Yog thev no ces yog tsis txawj kub los kav liam yog. Tus thev. Kwv nkaus ib kub ntag. Sawv tsees, sawv na. Siab loj ha. Raug tab nws tsis raug mus rau hauv, nws raug tawv xwb. Rau no peb rov qab pom qhov raug lawm. Lub no mas txawj kwv mas qhov mob mob. Pom qhov raug na. Kuv yeej tias yog hma no khov heev os, cov nyuj yog hma no tes taw tes taw ya tes ya taw luv luv no khov heev. Rau taw ntev heev hma no. Qhov nws tsis tshua nyob rau taw ntev. Nws mas nws, twb yog tus mas yog tus mas nyias sab txawj os, nyias sab txawj tuav sab txawj os. Yog xoob ces raug no, ob tug no na, xoob ces raug no na. Txhob xoob xwb na. Koj tus no tuav zoo heev na, thiab kub zoo kub kawb heev na. Nrau tau xya yim nas this no. Tuaj nrad, tuaj nrad, tuaj sab nrad kom nyuj los pem no. Tuaj sab nrad, tuaj sab nrad. Kuv twb tsis laib pub li nej os, hauv no tsuas zaub pub xwb. Tus nyuj nrau no yuav kwv thiab. Tsis swb li. Rau zoo npaum no na, tus hma no siab tawv npaum no na. Tus hma no nrau zoo kawg xub no. Kaus thiab, nyob saud lawm kaus thiab. Ob tug no txawj sib nres nroo na. Tus dub no nws yeej khoo rawv sab mus xis no, tus hma yeej muab tsis tau kiag xwb, plam plaws ces raug kiag xwb ntag na. Nrau ntev. Tsis os yawg. Ob tug no tseem swb tseem yeej los yeej zoo siab yam li os. Tas siab ob tug nyuj no. Zaum no zaum nrau ntev tshaj yog. Ib nyiam tus no ces raug ces yeej dhia tab sis zaum no tsis dhia li ntag, siab tus yees li ntag. Muab kem xwb os yawg. Muab kem xwb. Tsis, muab kem. Muab kem xwb tus nyuj thiaj yuav nrau mus tom ntej. Cov nyuj mos mos li peb cov no yeej meem nrau. Tsis os, zaum no yuav mag os, yuav ua os, yog tus kub tuaj sab saud. Nqa loo. Cia twb saum koj tub lawm. Tsis yooj yim kiag tus hma no. Tus txawj sab saud los nws vuag kom tau sab, kav tsij vuag kom tau sab saud. Tib nyiam koj puab tsis cas thev luaj li yog. Yog xoob ces dhia lawm, yog xoob ces raug na. Tso quav kiag na, tso quav kiag na. Tso quav kiag no ntshe tus dub no yuav xoob siab. Tsis ua cas, tus yeej tseem swb tsis ua cas li. Zoo siab heev li os.